Para bapa', para bapa' sareng èbhu, kasokanna sè alongghu. Mèyarsa'aghi dhing-ghândhing dhâri rokon karèya. Molong komak, molong komak sareng ghellâ', sè kerrèng ma' kella' ghâllu. Èkanèyat ta' èngghi èdhimèndhung lambâ' mola. Èkanèyat lambâ' mola, samangkèn pon tekka ongghu. Andi' rassa andi' podhâi, alara pegghâ' pon matèya, pon matèya, pon matèya. Pon arassa alako kembhâi. Kellar rèngka' Pa' Abdurrahim rokon karèya. Saè jhughân Ibu Kamilia. Rokon karèya malèpora. Saè jhughân Ka' Sugiyono. Panèka pèyarsa'aghi sè samporna. Kong-langkong dâ' Pa' Tèngghi Mujiyono. Mènta ghândhing nèko tèra' bulân la. Tèra' bulân, tèra' bulân. Sè molja Ayana Firsa. Panèka pèyarsa'aghi. Saè jhughân Ka' Mat Garèng tarètan, nèka kèrèman dhâri kaulâ. Ngèrèng pèyarsa'aghi dâ' Ka' Edi Mendung. Jhughân dâ' Bapa' Tèngghi Puji Ali, ka'dinto kabilang Kades Barumbungan Kidul. Saè jhughân Ka' Sugiyono, Ka' Sugiyono. Matoro'a kaulâ rokon karèya. Rokon karèya jhâ' ta' bidhâ'â. Sèttana jhâ' ta' bhidhâ'aghi. Saè jhughân dâ' Abdurrahim. Abdurrahim. Kong-langkong dâ' Ibu Kamilia. Saè jhughân dâ' Aya Anggelo, Aya Firsa. Aya Ratu sè seppo Ka' Magarèng, duwâ' è Dèmèndong bâdâ è bâbâ. Panèka pèyarsa'aghi kèrèman dâri kaulâ. Kaghâbây tampana kerrang nèka Pa' Tèngghi Muji Ali Brumbungan Kidul. Kolaras konarè tarè bhunga manyang paator. Konarè tanto apa-apa, paator tanto apa-apa. Bârâs marè ta' èngghi papa, tèdung nyaman. Andi' ajat samangkèn Ka' Abdurrahim pon tekka. Saè jhughân Ibu Kamilia, Pa' Tèngghi Muji Ali. Mènta gendhing tèra' bulân, Pa' Tèngghi Brumbungan Kidul, Brumbungan Kidul. Wa' syuting sè kemma nyamana, Lè'. Syutingnga sè kemma nyamana. Rowa syuting Ipul Record, Ipul Record. Saè jhughân wa' Ka' Sugi. Napè polè, Lè'? Anèko ayana Beba. Kades Muji Ali. Nèka kèrèman dâri Ka' Ede Mendung. Yu papa jhughân Kang Ador ko panèka pèyarsa'aghi. Kong-langkong dâ', kong-langkong dâ', anèko mamana Mamat. Mama Mamat ta' katèngghâlan, sè èkoca' Yu Sèsè' nyamana. Syuting awak Ipul Record. Ca'na bulâ nèka sè kemma, bhâdhânna Ipul Record rokon karya. Nedrok ka rokon karya. Tantona wa' Ibu Kamilia. Sè molja Pa' Abdul Rahim, Abdul Rahim. Bhunga senneng tadâ' padâ, tadâ' padâ. Molong komak lè' asoro kella'. Sè kerrèng ma'runga biru. Dhu, èkalèyat lambâ' mola, samangkèn pon tekka ongghu. Anèka jokina rokon karya Muhammad Dian Arifin. Èkoca' ayana Ratu. Sè seppo wa' Ka' Mat Garèng, tarètan. Ka' Mat Garèng. Ngèrèng pèyarsa'aghi gendhing Pancal Bhârâng. Èngghi ka'dinto dhâri Karawitan Rukun Karya. Gendhing Cokro sè bhâdhi malèbur bâdâna Pak Abdul Rahim, jhughân dâ' Mbak Kamelia.